Kenapa ya dada suka nyeri saat batuk? Bahayakah? Tenang-tenang, ketika sedang batuk bikin otot dada dan paru-paru tegak. Otot tegang inilah yang bikin dada terasa nyeri pas batuk. Rasa sakitnya beda-beda, bisa ringan sampai yang bikin anak rewel banget. Makanya penting banget bantu redakan batuk si kecil sesegera mungkin. Pakai madu Flybe. Madu herbal khusus yang punya kandungan antiinflamasi dan antibakteri bantu redakan batuk. Si manis ini bukan cuma buat anak-anak, tapi juga bisa dikonsumsi sama ayah dan bunda. Aman karena dari herbal pilihan dan Flybe sudah bersertifikat BPOM. Cukup rutin 3 kali sehari aja batuk akan berangsur mereda. Yuk pesan sekarang!